Nosotros los viejos ya hemos trabajado mucho para el bien y para el desarrollo de la comunidad y ya estamos ancianos y que ya no vamos a estar mucho tiempo. Deben de aprender nuestros hijos, nietos, bisnietos, de todo el trabajo que nosotros hemos venido haciendo durante años. Como vemos, hoy ha cambiado mucho, decimos el cambio climático y que a veces hace mucho calor o mucha lluvia. Y quiera o no quiera, pues son los efectos que está causando la deforestación por las secadoras, por las empresas que cortan los árboles y los venden. Ha sido muy impactante por los cambios climáticos, como vimos este verano que pasó, fue bien serio y donde también todo el mundo pensamos de que es importante sembrar los árboles, porque ya vimos los efectos que ha tenido, tanto como en nuestros cultivos, maíz, cardamomo, hasta en nosotros, para ir a conseguir bebida para nuestros hijos, para nuestra familia. Patricia Marlene Bolchok, nitawliman sa lik'aleb'aal arin Nimla Jacob, salional ain nink'e jun sahil ch'oolejil choq reheb' li molam Maíz de Vida, naqa'an ninke'xk'oxla chaq nake'xk'oxlaw chaq la'o li k'aleb'aal chan ru naq taqa'aw li che' xb'aan naq a'an jwal aajel ru, xb'aan naq a'an naxk'am chaq li chaab'il iq' choq qe la'o li cristian, jo'kan naq b'antioxeb' li a'an ninke'xk'oxlaw chaq chi jo'ka'in ut naqak'oxla naq mare wan chik xkomon chik li iyaj chik li te'xk'am chaq sa' li qak'aleb'aal re chi jo'kan a'an jun xnimal ru tenq' choq qe la'o li toj saajo aj junkab'al jo'kan naq jun sahil ch'oolejil choq reheb' a'an ut b'antiox naqab'antioxi lix okenikeb' sa' li qak'aleb'aal b'antiox. Aw chi jo'kan qak'e xyu'am li loq'laj nach'och. Aw chi jo'kan qak'e xyu'am li loq'laj nach'och.